Jésus s'est plongé dans ta divine volonté au nom de tous et dans le cœur de tous, que je viens partager tes enseignements. J'entre dans le centre de ton fiat et j'appelle sa toute-puissance et sa vertu créatrice à venir opérer dans mon acte et à faire de lui des prodiges de merveilles. Je lui fais confiance et je l'aime de son propre amour. Je fais mien tout l'amour répandu à travers le créé, désirant te le retourner pour t'aimer. Je me laisse investir de tout ton amour manifesté à travers ton œuvre de rédemption et celle de la sanctification. Je fais tout mien, j'investis tout de mon cantique d'amour et je te donne tout. Et avec toutes tes vies divines, je viens demander le royaume de ton fiat sur la terre comme au ciel. De toute éternité, mets-toi à mon entière disposition. Seconde ma grâce. Est-ce que je te demande trop en te demandant seulement de l'amour? Te sentir la possession d'un Dieu ne devrait-il pas te combler de joie? Que pourrais-tu désirer de plus? À quelle hauteur plus élevée pourrais-tu aspirer? Quel cœur plus grand, plus affectueux et meilleur que le sien pourrais-tu trouver? Représente-toi toutes les beautés et toutes les douceurs de cette terre. Elles seraient des ombres pâles et sans couleur, face à l'infini de ma beauté et de ma douceur. Moi, je t'ai aimé de toute éternité, comprends-tu? Cette certitude doit exciter un amour sans mesure pour moi, c'est-à-dire aussi fort que tu en es capable. Je me contenterai de ta misère quand tu auras épuisé le peu que tu possèdes ou qui est en ton pouvoir. Aime-moi avec une grande simplicité, comme les enfants, qui ne craignent pas leur père parce qu'ils comprennent qu'ils en sont aimés. Aime-moi d'une espérance forte, qui t'assure de la miséricorde de mon cœur, et te persuade que tu me plais comme tu es. Aime-moi et pour moi, oublie tout. Qui s'abandonne fidèlement en moi ne souffrira pas de mélancolie, mais aura toujours la paix et le repos du cœur. De toi, je veux un amour exclusif, tout pour moi, dans lequel tu trouveras aussi ma Sainte Mère, qui ne fait qu'un avec moi. Découvre les perfections de mon divin cœur. Modèle-toi sur ma vie terrestre et ne te détourne pas vers d'autres pensées. La voie d'amour est si simple que même un enfant avec mon aide peut la parcourir seul. Elle baigne dans la sécurité, l'abandon, la joie sereine. En choisissant la voie d'amour, on choisit la voie juste et tu es sûr de ne pas te tromper. Elle t'enseigne ce que tu dois faire. Oh oui, ce que tu dois faire et ce que tu dois éviter. Parce que l'amour est attentif et intuitif, il se trompe rarement. Dans la voie d'amour de Dieu, on ne rencontre pas de danger. Il n'y a pas de tromperie, de subterfuge, de trouble, tout est limpide et sûr. Qui choisit la voie d'amour, s'il est déjà simple par nature, le devient encore plus par la grâce, de telle façon qu'il se sent incapable du plus petit acte ou pensée contraire à la simplicité. Si on m'aime, tout va de soi, la réparation pour les outrages que je reçois et la charité envers le prochain. Si tu m'aimes, l'humilité s'imposera à toi et t'attirera de nouvelles grâces, à commencer par la pureté qui m'inspire la manière de vivre avec toi, de vivre en toi. Toutes les vertus pratiquées jusqu'à l'héroïsme sont les fruits de l'amour. Si tu m'aimes, tu ne m'offenses pas, tu m'écoutes et je te perfectionne. L'amour transforme tout, entraîne tout. Sais-tu pourquoi les actes de vertu que tu dois faire te coûtent tellement? Pourquoi tu dois te faire tant de violence pour mettre un frein à tes passions? Parce que le feu de ton amour pour moi a peu d'intensité et risque
à chaque instant de s'éteindre. Mais ne te décourage pas. Ô Seigneur, dans ta volonté, je veux t'aimer plus encore sur cette voie. Jésus fait tout pour nous. Fiat voluntas tua.